Tuir Polísia Tránzitu, Padre Abito José Casimiro Brites mate, hafoin hetan asidente iha área Dare. Tuir kronolojia husi Polísia Tránzitu, asidente ne'e akontese iha loron 22 kalan, bainhira matebian Padre Abito José Casimiro Brites ho joven feto ida ho inisiál MSR atu bá jantar kalan iha Dare, maibé to'o iha dalan klaran, sira na'in-rua deside fila fali mai kapitál Dili tanba kalan ona. Maibé to'o iha dalan klaran, iha kurva área Mahoka nia uma leten, motorizada ne'ebé kondús husi matebian Padre Abito halai sai husi estrada, hodi xoke barajen, no monu tama ba valeta kuak, hodi rezulta Padre Abito mate fatin, tanba hetan pankada maka'as. Ne'e tuir informasaun, tuir deklarasaun husi sasin, ita-nia sidadaun feto ida ho inisiál MSR, ne'ebé maka tula husi amu matebian sira na'in-rua, tuir informasaun ou tuir deklarasaun husi testemuña ka sasin ne'e katak iha dia 22 kalan, amu matebian rasik mak dehan SMS ba ita-nia sidadaun feto ne'e. Konvida sira na'in-rua atu bá han iha restaurante ka otél ida iha pertense dalan sa'e ba Dare ne'e. Maibé to'o sira na'in-rua tula malu liu tiha señór Mahoka nia uma leten, por volta de atu ba Dare. Iha dalan klaran, haree ba hanesan rai ne'e kalan ona nakukun liu, entaun sira rua fila fali de'it, la konsege bá. Fila fali de'it ho intensaun atu fila fali mai Dili. I fila husi Dare, dalan Dare ne'e atu mai kapitál Dili, entre señór Mahoka nia uma leten antes to'o señór Mahoka nia uma. Señór Mahoka nia uma leten, iha ne'ebá kurva. Entaun iha kurva ne'e, ita-nia amu ne'e rasik mak lori motór, entaun iha dalan kurva ne'e, entaun sira be ita-nia matebian atu lori motór ou ita-nia sidadaun feto ne'e fila fali mai Dili. Iha dalan klaran, entaun la atu kontrola, la hetan, ne'e. Kontrola la hetan, entaun sira tuir informasaun katak halai sees husi estrada ne'e rasik, i depois hetan asidente. I hetan asidente, ita-nia amu matebian ne'e monu sai husi motór, xoke trotoar ka, xoke buat ida, dalan ka, iha dalan be ita-nia estadu halo. Kompañia sira halo be hanesan sai be trotoar ida ne'ebá, dehan xoke ne'ebá. Entaun monu tama iha valeta kuak, amu matebian baku nia ulun ba iha parede ka fatuk ida iha pertense ida-ne'e monu ba. Ida vítima ne'e monu tuir, maibé, deskulpa, sasin ida be sidadaun feto ne'e monu tuir amu ne'e tun ba, mas nia la kanek, só nia ius matan ka hanesan pankada oituan. Mas oras ne'e nia kondisaun di'ak hela. Aleinde ne'e, Inspetór Domingos Sarmento Gama haktuir, iha loron 1 to'o loron 22 fulan ne'e, akontese ona asidente fatál iha kapitál Dili, hodi halakon ema na'in-tolu nia vida. Asidente be fatál ne'e tolu. Inklui dia 22 kalan, ita-nia padre matebian Abito José Casimiro Brites ne'ebé maka asidente iha dia 23 kalan. Ne'ebé mate hamutuk husi dia 1 to'o mai ohin dia 23 ne'e, ema lakon vida na'in-tolu. I kazu sira-ne'e ita balu prosesu ona ba tribunál, balu pendente. I kazu sira ne'ebé maka iha prosesu ne'e kazu 24. Kazu hanesan be rezolve tuir família ne'e 29. I kazu haruka ona ba Ministériu Públiku. Balu sira iha prosesu ne'e 24. Iha ona Ministériu Públiku ne'e liman ne'e rua. Motorizada marka Jupiter MX ho sapa matríkula E-8081 ne'ebé kondús husi matebian Padre Abito Casimiro Brites, daudaun ne'e polísia asegura ona iha Komandu Polísia Tránzitu Munisípiu Dili hodi sai evidénsia. João Carlos Marito da Costa, GMN.